الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أيها المؤمنون، أيتها المؤمنات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم كما جمعنا في هذه الساعة المباركة الخيرة الطيبة النيرة أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجمعنا بآبائنا وأجدادنا في الجنة، وأن يرحم أطفالنا وأن يرحم إخواننا وأخواتنا. يقول الله عز وجل في كتابه الحكيم آية نقرأها ونمر عليها ونسمعها وكأن الإنسان لا يوقن بها والعياذ بالله، مع أنها كلمة حق، وكل ما قال ربنا حق، وهو يقول الحق. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ويقول الله عز وجل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويقول سبحانه كل شيء هالك. Les versets dans le Coran al-Karim, ayyuha al-ikhwa, qui parlent de ce départ et de ce voyage de cette vie d'ici-bas sont nombreuses dans le Coran al-Karim. Sont nombreux dans le Coran al-Karim. Dans plusieurs sourates et plusieurs versets, Allah Azza wa Jalla nous rappelle son retour et nous dit faites attention, vous ne serez pas éternel. Et vous allez rencontrer Allah subhanahu wa ta'ala. Dans un verset, il nous dit toute âme goûtera à la mort. Et dans un autre, il nous dit toute chose périra. Et dans un autre, il nous dit tout ce qui est sur terre disparaîtra un jour. مات آباؤنا وأجدادنا وعلماؤنا ومات أطفال ومات رجال ونساء وكل من مات لقي ربه. لكن الدنيا أيها الإخوة تجرنا فتجعلنا عبيدا لها وتجعلنا نجري وراءها. من يجري وراء المال، ومن يجري وراء الشهوات، ومن يجري وراء النساء، ومن تجري ويجري وراء الملاهي حتى يأتي أمر الله. Cette vie d'ici-bas nous attire et on court derrière elle comme dans les terres lointaines. Il y en a qui courent derrière l'argent, il y en a qui courent derrière le plaisir et les passions. Chacun des êtres humains court vers un sens jusqu'à ce que l'heure arrive.
اليوم أيها الإخوة وأظنكم سمعتم بالخبر البارحة توفيت فتاة في ريعان شبابها، نسأل الله عز وجل أن يرحمها وأن يرزق أهلها الصبر. 17 سنة، ربيع العمر. Hier, je pense, on a perdu une sœur, une fille de 17 ans qui est décédée, rahimahullah, en demandant à Allah Azza wa Jalla de donner à sa famille la patience. والموت يأتي. والآن معنا اليوم جنازة، سنصلي صلاة الجنازة إذا شاء الله عز وجل بعد الجمعة. Et aujourd'hui, on va faire la prière de janaza sur une janaza. كم عمره؟ 5 سنوات. Cinq ans. Bien sûr, la mort est une vérité. Personne ne peut en échapper. الموت حق. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. كنت تهرب. كنت تحاول أن تبتعد. تفر من الموت. ولكن الموت يأتيك لا حتما. الموت يلحق بك. سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني. سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن. وأنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد ماديت في العصيان ويغفر لي. الموت يطلبك ويجري وراءك. 5 سنوات. هذا اللي يبين الله عز وجل ويقول لك انتبه انتبه. Tu risques de partir à n'importe quel moment. On ne s'attend pas quand on entend 5 ans, on est choqué. لكن اللي بغيت نأكد عليه اليوم نقولها بالدارجة الذي أريد أن أؤكد عليه. La chose sur laquelle je veux insister aujourd'hui. D'ailleurs, le sujet était l'éducation de nos enfants, mais quand je rentre et je trouve un cercueil de 5 ans, et puis on demande, pour savoir la responsabilité des parents, la présence des parents, la mort est une leçon pour nous. Sauf que le problème, c'est qu'on oublie. On prend leur leçon et après, quand on sort d'ici, on oublie. J'aimerais bien rappeler aux parents, on a l'habitude de parler des enfants, on a l'habitude de parler du respect des enfants envers leurs parents. On avait profité quand ils étaient là pendant les vacances. Aujourd'hui, il n'y a pas de vacances, les enfants ne sont pas là. Il y a les parents, il y a vous. اليوم الآباء اللي موجودين وكلمتي أوجه اليوم إلى الآباء وإلى الأمهات أن نعتني بتربية أطفالنا وأن لا نجري وراء الشهوات ووراء الأموال. نسمع من الكلام ما تبكي له العين دما ويبكي القلب. Nous entendons des histoires aujourd'hui, des choses dans des couples, des histoires dans des familles où des fois le cœur pleure avant l'œil. أطفال يرمون في المستشفيات. طفل عمره 11 سنة أصيب بمرض السرطان عافاكم الله. شاب طفل بنية بنت une petite fille de 11 ans.
Je me permets de vous dire ça parce que ce n'est pas dans cette ville et que personne ne le connaît. C'est pourquoi je me permets de citer cette histoire pour vous dire et pour nous dire à nous-mêmes et à moi-même, réveillons-nous. 11 ans, la fille, elle est à l'hôpital et elle suit des séances de chimiothérapie. Vous savez ce qu'elle réclame? Elle réclame la maman et le papa pour venir rester avec elle un petit moment. Elle demande cette fille la présence de la maman et la présence du papa. Venez rester avec moi. Wallah al-Adil, comme ça elle le dit. Venez rester avec moi. Et je dis, Ismaïl, reste avec moi maman. Elle s'accroche à la maman. Reste avec moi. Elle s'accroche au père. Reste avec moi. Non, j'ai pas le temps. Je travaille. C'est vrai, il y a des conditions, il y a des choses, des fois, qui nous empêchent de faire quelque chose, mais pas à ce point. L'homme court derrière l'argent, sa femme court derrière l'argent, et les enfants, on les laisse. Qui va éduquer ces enfants-là? الأم تجري وراء المال والأب يجري وراء المال والضحية هم الأطفال. Le problème, c'est les enfants. C'est les enfants. من يقوم برعاية هؤلاء الأطفال؟ الله سبحانه وتعالى يحفظهم. الله عز وجل يحفظهم بحفظه، ولكن الله عز وجل طلب منا أن نعتني بتربية أولادنا. الله عز وجل nous a demandé de prendre en charge nos enfants. On ne fait pas des enfants pour les laisser à la charge de la société. On ne fait pas des enfants pour les laisser, vous savez, dans un coin tout seul. Qu'a demandé cet enfant? Allah يجزيكم خير les سيدنا aussi, il y a des frères qui sont à l'extérieur. Le sous-sol est fermé. Et d'ailleurs, c'est pourquoi j'encourage les frères et les sœurs à donner, Inch'Allah, de l'argent pour qu'on construise rapidement ce sous-sol, Inch'Allah, pour libérer les frères à aller faire la prière dans les meilleures conditions, Inch'Allah. قدموا إلى الأمام يرحمكم الله. يا إخوان، الأولاد، نعمة الأولاد نعمة من الله عز وجل، ونعم الله عز وجل يجب أن تشكر. Les bienfaits d'Allah Azza wa Jal, on doit les remercier. Par quoi remercier? Eh bien, de être à la hauteur de sa responsabilité. النبي عليه الصلاة والسلام يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أنت مسؤول عن أطفالك، نحن مسؤولون عن أولادنا. Nous sommes responsables devant Allah Azza wa Jal pour nos enfants. Je ne laisse pas un enfant traîner à l'hôpital tout seul. Il y a des détails, je n'ai pas envie de le dire, ça ne sert à rien, mais des fois, on a la colère qui remonte. Quand tu vois des enfants négligés, le père est parti, la mère est partie, la mère pour n'importe quelle chose, elle part, elle laisse le foyer. Là, le père pour n'importe quelle chose, il part, il se remarie, elle se remarie. Et après, c'est les enfants qui sont là, la victime. Et après, on va dire, mais mon mari, mon nouveau mari n'est pas miséricordieux envers mes enfants. Ou bien lui, il dit, ma nouvelle femme ne veut pas que mes enfants restent avec moi. Et l'autre, il dit, mes enfants, mais personne, personne, et ça, notez-le bien, personne ne pourra être miséricordieux envers vos enfants, sauf vous. Après, Allah Azza wa Jal, ما كاينش اللي غادي يعتني بالاطفال ديالك افضل منك، اذا فاصبر ما تمشيش هكذاك. Pars pas comme ça. Ne partons pas derrière l'argent. Ne partons pas derrière les passions de la vie. كثر الطلاق، كثر الفراق بين الزوج والزوجة، كثر الهم في البيوت، كثر الخيانة الزوجية، كثر التشرد تاع الأطفال. Jusqu'à ce qu'on laisse les organismes s'occuper de nos enfants et prendre nos enfants en charge. Eh bien, les déplacer, les placer dans un centre ou dans une famille. Qu'est-ce que tu fais, toi? Je n'ai pas envie de réveiller des choses parce que la maman qui est là,
Et peut-être le père aussi de cet enfant qui est décédé, que Allah Azza wa Jal, qui donne la patience à sa maman. Et bien sûr, il faut que cette maman soit sûre et que le père aussi soit sûr que ce qui est auprès d'Allah Azza wa Jal pour cet enfant est mieux, beaucoup mieux pour lui, pour ce qu'il y a ici, dans cette vie d'ici-bas. Et c'est Allah Azza wa Jal qui a voulu que les choses soient ainsi. Il nous quitte à 5 ans, c'est parce qu'Allah subhanahu wa ta'ala sait ce qui est bien pour eux. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Allah Azza wa Jal annonce la bonne nouvelle à ceux quand ils sont atteints par une musiba, par une preuve, ils patientent et disent إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. لكن أيها الإخوة مسؤوليتنا نحو أولادنا في من الآباء اللي كما قلت qui délaissent les enfants, et il y en a qui leur pourrissent la vie. Je suis désolé d'utiliser ces expressions-là. راه كاين اللي كيبقى يدفع وراء الاولاد ديالو حتى يخرج في الطريق. كاين من الاباء ومن الامهات اللي كيبقى يجري وراء الابن ديالو، انا اريد فلوس اموال حتى الابن مسكين كيولي يبعد على اي طريقه باش يجي بها المال باش يرضي با ولا يرضي امه. Il y a des parents qui restent derrière leurs enfants. Je veux de l'argent, ramène de l'argent, jusqu'à ce que cet enfant ou ce jeune utilise n'importe quel moyen pour ramener cet argent et que le père ou la mère ne se pose même pas la question d'où vient cet argent. L'essentiel, c'est qu'il a l'argent. Là, abadan. On ne pousse pas nos enfants à faire ça. ما نكرهوش في الحياة، ما نكرهوش في العمل. Il y en a d'autres, et un autre sujet, le sujet du mariage par exemple. Il y a un qui a sorti son fils de la maison. Pourquoi? Parce qu'il a voulu se marier avec une fille qui n'est pas de son pays, qui n'est pas de son origine. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. C'est celui qui se présente pour le mariage à votre fille. Acceptez-le. Si vous êtes sûr de sa religion et de son bon comportement. وكذلك بالنسبة للزوج، بالنسبة للزوجة تنكح المرأة لأربع: لمالها وجمالها ودينها وحسبها فاظفر بذلك الدين تربت يداك. Aujourd'hui le frère il te dit, moi s'il y a والله une maman elle a dit je préfère qu'il se marie بيهودي وما يتزوجش بيهودي. والله قالت هكذا بعظمة لسانها أو بلسانها عفوا avec sa propre langue. Elle a dit je préfère il se marie avec Yahudi et il se marie pas avec elle. مع أن البنت محتجبة ومصلية وتصوم لكن ليست من بلدي أو ليست من منطقتي. Mais seulement parce qu'elle ne fait pas partie, elle n'est pas de sa tribu, elle n'est pas de son quartier, elle n'est pas de sa famille, je ne sais pas. أطفال أيها الإخوة، النبي عليه الصلاة والسلام أوصانا بهم والله عز وجل يوصينا بهم. نتكلموا مع الأولاد نسهلوا عليهم الطريق. On reste derrière les enfants, on reste. Ramener de l'argent, que ce soit à la fille ou au garçon. يعني بعض الأمهات البنت أعطيني فلوس أعطيني فلوس حتى أن البنت مسكينة تضطر والعياذ بالله إلا ربما ارتكاب جرائم ولا ارتكاب أمور حتى تأتي المال لترضي أمها ولترضي والدها. فين غنمشيو بهذا الأمر؟ Jusqu'à où? On va où avec ça? سنسأل عن أولادنا. Nous aurons des comptes à rendre à Allah Azza wa Jalla pour nos enfants qui sont petits ou non. Nous sommes responsables de leur éducation. نحن مسؤولون عن تربيتهم. أنا أريد أن أقول لإخوة ابتداء من اليوم celui qui a des enfants, celui qui est marié et qui a des enfants, celles qui sont mariées et qui ont des enfants, de la patience. L'éducation n'est pas simple. التربية ماشي سهلة. التربية أمر صعب وتتطلب منك الجلد والصبر. Elle te demande de la patience. Sois patient subhanallah. Sinon ne te marie pas. إذا ما تزوجش إذا كانش عندك صبر. إذا كنت لا تستطيع أن تواجه متاعب الحياة ما تزوجش. Ne te marie pas si tu n'as pas la capacité. من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Celui qui a la capacité de se marier, qu'il se marie. Mais ce n'est pas seulement la capacité financière. Il y a aussi le sabr. Espère. Vous êtes des jeunes aujourd'hui, ils se marient le matin. 2 jours après le mariage, il part. Le frère, il se marie 2 jours, 3 jours, il part, il lui dit j'ai aucun sentiment pour toi, il part. Et il la laisse enceinte. يمشي يخلي الزوجة حامل يقول لها الله غالبة لا ما عندي في قلبي والو بالنسبة لك ما قدرتش. Ou bien l'autre
que la sœur, elle dit, ben, j'arrive pas à se comprendre avec lui, je préfère partir. Elle part avec les enfants. Ou elle lui laisse les enfants. Lui, il va se marier. Elle va se marier. Et les enfants vont être au milieu comme une balle de tennis. Ils vont là, ils vont là. Et après, on se pose la question. Bien sûr, Allah subhanahu wa ta'ala, ça existe, mais il faut que ça soit la dernière solution. La dernière des solutions. Sabr. Mais tu veux vivre combien? Tu vas chercher le plaisir ailleurs, bah, tu vas le chercher ailleurs. Je ne sais pas combien d'années le plaisir va se terminer, ce plaisir. Tu vas grandir, tu vas vieillir, il n'y aura plus de plaisir. Que ce soit pour les hommes ou pour les femmes. لا تكبر في السن وسيذهب هذه الشهوات ويذهب كل شيء. ولكن إذا تزوجت ولدت أولاد وربيتهم تربية حسنة يقول لك الله سبحانه وتعالى يشفع فيك أبنائك. أبنائك يكونوا حافظين القرآن، يوحدون الله عز وجل، يكبروا في المسجد، يكبروا في طاعة الله عز وجل. فيأتي الابن يوم القيامة ويقول يا ربي لن أدخل الجنة حتى يدخل معي أبي وأمي. يقول الله عز وجل خذ بيد أبيك وأمك وادخلوا الجنة. هذا الأطفال اللي بغينا. On a envie d'avoir des enfants comme ça. Il se met devant la porte du paradis, dit à Allah Azza wa Jalla, Ya Allah, je rentre avec mes parents. Et il intercède en ta faveur. Mais que tu le laisses comme ça et que tu pars, c'est inacceptable de ta part. Que ça soit homme ou femme. Mais que tu délaisses tes enfants comme ça et que tu pars, inacceptable de ta part. Et si le divorce est fait, ici il y a une séparation, eh bien restez au moins en contact permanent avec vos enfants, des deux côtés. Parce que les enfants, ils ont besoin de ça. الأبناء يعني يحتاجون هذا التوازن بين الأب والأم. لا أريد أن أطيل على الإخوة والأخوات، لكن كل ما يعني لألخص رحمة بأبنائي de la miséricorde envers nos enfants. وهذا الوليد اللي توفى كتب الله سبحانه وتعالى أن يجعله من أهل الجنة وأن يرزق والديه الصبر والسلم. الله عز وجل اختاره ونحن نعلم وعلى يقين أن ما عند الله عز وجل خير لهذا الولد. اللهم ارحمه رحمة واسعة. La sœur qui est décédée de 17 ans, que Allah Azza wa Jalla yarhamha rahmatan wasi'a. Et notre sœur qui est décédée, donc ces jours-ci, vous voyez, on n'entend que ça. On n'entend que ça. Un jour ça va être moi, ça va être toi, ça va être l'autre. Et puis حتى لا يبقى منا أحدا ويذهب ويأتي غيرنا ليعمر هذه الأرض. que Allah سبحانه وتعالى أن يصلح أحوالنا وأن يصلح أولادنا إلى المسلمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح أولادنا وارحم والدينا وارحم أجدادنا. اللهم اجعلنا من الصالحين واجعلنا من المخلصين واجعلنا من المخلصين واجعلنا من المنفقين. بالنسبة للإخوة pour les frères qui connaissent cette famille, qui connaissent la famille du petit rahimahullah, apparemment donc elle n'a pas les moyens, essayez de l'aider, essayez de la réconforter, essayez d'aller la voir Inch'Allah et essayez de la soutenir dans ce moment très difficile parce qu'on en a besoin et un jour nous aussi on aura besoin de ça. نطلب الله عز وجل أن يجازيكم أو يجزيكم خير الجزاء وأن يرزق هذه الأم والأب الصبر إن شاء الله وأن يرحم هذا الولد وأن يجعل له هداة المهتدين. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.